sibh sin. Thigibh a-steach, thigibh a-steach. Fàilte oirbh gu Facal Gàidhlig na Seachdain. Aha, agus dè am facal a bhios againn dhuibh a-nochd? Cò aig a tha fios, Telly? Ah, duan. Deagh fhacal Gàidhlig a tha sin, a' ciallachadh ditty no rhyme sa Bheurla. Siuthad, nach toir thu dhuinn ann an sentence e? Uill, tha cuimhne agamsa nuair a bha mi fhìn òg, bhiodh na balaich a' dol bho dhoras gu doras aig an t-seann bhliadhna ùr. 'S e Oidhche Shuileig a bh' againn air an oidhche. No Oidhche Challainn do chuid. Sin agad e, co-dhiù, bhiomaid a' dol bho dhoras gu doras 's a' gabhail duan. Car coltach ri Oidhche Shamhna agus o, abair gun robh spòrs againn. Uill, nach toir thu dhuinn duan an-dràsta fhèin? Ò, 's fhada on a rinn mise seo. Thàinig mise a-nochd ur n-ionnsaigh, a dh'ùrachadh dhuibh na Callainn. Cha leig mi leas a bhith ga h-innse, bha i ann bho linn mo sheanar. Ò, uill, nach robh siud math?